Manipud iti MPBC Drama Production Center ken daytoy nga istasyon. Maisagot kada kayo tinaduma-duma nga istorya, anaadaw manipod kadagiti bersikulo a mabasa iti nasantuan a libro. Ngarod, tunggal madanon ti kastoy nga oras, kadwaen da kami babaan ti panagdengegyo kadagiti radyoyo. Kat imdengan nyo ti tunggal pasat dagiti patangatang mi nga istorya kada kayo. Tababaan dagitoy apakasaritaan, makaagsaw kayo iti nainbag nga adal ken sorsoro. Pauluan tayo daytoy a programa iti Dalan kinapudno ken biag. Nainbag nga oras kada kayo amin papagayan. Intay ibasa ti Colosas Kapitulo 3, versikulo 12. Tattao na kayo ti Dios. Inayat ken pinili na kayo ako kuana. Ngarod, ipakita yo anaasi kayo, na imbag, napakumbaba, nasingpet ken naanos. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok iti daytoy a programa. Dalan, kinapudno ken biag. Ay na, maditi naramid mo remedios. Saan arumbang abinaot mo di anak ni Carolina? Gapo iti inaramid na iti anak mo. Ay, kasjay ti maiparbang iti dayjay nga uping. Saan ngamin nga isursuro tinaganak na? Iso abarumbado? Ay na, susik ti ubing la dayta. Saan arumbang adinusam jay ubing? No di kat binagbaga amla ko ma. No jak inarami ti kasjay. Ulitin nan tumanan. Ngam awan karbangam amang baot, ta saan mo nga anak? Rumbang nga imbagam kin ni Carolina, ta iso kumatimang baot saan kat asika. Ay, nasaya at ti inaramid ko, Gina. Kat no saan lat nang agnakam dayjay nga ubing? Ha! Siyak, timang disiplina kan kwa na. Awan ti karbangam amang kabil iti anak ko, Remedios. No anya tinagapaan dagiti ubing, saan ka kumaamakiraman? Oh, apay, nasakit tinakam mo iti panang baot ko iti anak mo? Awan karbangam kunak manen. Pues, bagbagaam ti anak mo. Disiplinaam. No agsasao ka? Kasla na disiplina dagiti anak mo? E din to ta isuda ti mangidadaulo iti apa dagiti ubing ditoy? Adda ebidensyam iti dayta nga imbagam? Ala, pumanaw kan? Disturbo ka! Ulitak, Remedios. Saan mon nga ulitan ti mangdosa iti anak ko? Tawan apulos ti karbangam. Dagiti anak mo ati disiplinaam, tagtatakaw da. Anya? Mabalin ngay darum ka iti dayta nga imbagam. Apay, di mo maakong agtatakaw dagiti anak mo? Ti inauna nga anak mo. Saan ka di atinakaw na ti cellphone ni Nana Melba? Ti maikadwa nga anak mo. Tinakaw na ti kwarta ni Jenny nga anak ni Gina. Kat ti buridak mo, tinakaw na ti cellphone ni Nana Salome. Ita, ilibak mo? Asino ti mas na disdisiplina ti anak na? Dagiti anak mo, wano dagiti anak ko. Nita, No di mo kayat adata ti agapa. Saan mo nga ulitan tinaramid mo iti anak ko? Gaputa saan kanto nga inggaan, Remedios! Madingamin tinaramid mo bakit? Apay adinusam jay anak ni Carolina. wana, ta dinanog na ni Junjun nga anak ta. Nakita ka mismo? Apat ubing day ta. Saan arumbang nga binalas mo? Taubing day jay. Kaslawan na ka mumot. Tapno saan nga gruam Una ngam iti day ta ngay naramid mo. Nasakit tinakam ka ni Carolina. Anya nga ita ti banag na. Da kayon tinagapa. Uray man, husto lang ang tinaramid ko. Dinusak ti anak na, taad da basol na. Ita, no di na mabagbagaan jay anak na, pues, makaraman tumanin kanyak. Anya? Padasan na pa'y adangran ni Junjun. Talapigusak iti kastaunay tilapayag na. Sumardon kan? Agbaliw ka man? Awan pa'y serbiti kanayon mo apan nakimisa iti tunggal Domingo. Kaslawan na sursurom ijay simbaan. Ah, basta! Amok ti araramidak! Saan ka naman makimismisa no kastamat lang ti ugalim? Kundi misa, kan Bible study ka. Ngam nagalasmet ti ugalim. Ti ko na nga tanya Remedios kat atrasak? Sana mabalin. Nangruna pa'y tabinaot na ti anak ta. Ala, bayamon. No ulitin pa'y ni Remedios ti inaramid na.
Talaga ang makaaramid iti saan anasaya at kwa na. Agasam, nakapigpig sa kanuti pa ng baot ni Remedios iti abagan ni Benben nga anak ta. Saan mo napadakkelan bakit? Basta bagbagaan talatan dagiti anak ta. Asaan da nga guyuyong? Kuno saan? Saan mo napalubusan ida mapan makiayayayam? Agyan dalatan dito'y balay. Saan mo ta mabalinti kasta Kas lakit din balot ti kayari ganda. No jak ida palubusan arumar. Basta bagbagam dagiti anak mo, adida guyuyong. Tapno saanan ang maulit tinapasama ka ni Benben. Agyaman iti daytoy adjust Carolina. Naimas Wen nangindaday ta adjus. Iso naimas. Sa bali laat talaga ti agsusweldo iti dakkelan niya. Magatang na ti kayat na agatangan. Saan matasyak ti agsusweldo? Nilakay ko. Isumat laang O niya, kaano ka nga umay aglaba? Itan iso nga rod nga imaya. Nasayaat nga rin no kasta. Awon gayam, kumusta kayon kini Remedios? Ay na, awan bibiyang ko kankwana. Kan maisa, kabusor ko day jay anya. Aging gaita, saan kayo pailaang ang nagpinnakawan? Iso ti rumbang nga kid daw iti pamakawan. Ta iso ti nakabasol kanyak. Sa bagay, di mo mauray ni Remedios nga agpakawan. Tama pride mat dayjay. Talaga mo't. Uray si ka Carolina, ma-pride ka mat. Agpada kayo adwa. Anya? Agkakaaruba tayo. Iso nga amok ti ugali ti tunggal may sakada kayo. Anya? May mayat matlaang tinapakumbaba, Carolina. Sagadak mo, dagiti bulbul. Ay na, inaldawak lakit din nga sagsagad. Hanggang saan mo't ama ibos ti sagsagadak. Inaldawak kastoy. Naimbag nga oras yu apo. Umay kami man. Ha? Sino dagitoy? Anya ka diti maipay ko kada kayo? May sa kami amang ibingbinglay ti sasaw ti Diyos, kapsat. Umay kami kumamakisarsalitakan ka. Kasta ka di? Mala. Agtugaw tayo dita kawayan at tugawan, kakapsat. Agyaman kami. Kami kapsat. Itala ang makita kayo dito Wen kapsat. Tay talang nga nadanon mi daytoy lugar yo. May sa kami amang ikaskasabay ti Ebanghelyo ti Apo. Kayat mi ti mangibinglay kan ka iti sumagmamano asasaw ti Apo. Sakbay amapan kami iti sabali a balay. Sige lang, Manong. Makimismisa ka kadi, kapsat. Wen Manong, tunggal Domingo. Makin inadalakmat iti sasaw ti Apo. Iti Bible study ama ang angay dito ayan mi. Nasayat nga rod no kasta, kapsat. Kat ti makunak nga rod ita, tako namat makin inadal ka iti sasao ti Apo. Awan sa bali, no di ti mang palagip kan ka, kapsat. Manong? Time palagip ni Apostol Pablo kadagiti taga Colosas ako nana. Tattao na kayo ti Diyos. Inayat kan pinili na kayo ako kuana. Ngarod, ipakita yo anaasi kayo. Naimbag, napakumbaba, nasingpat kan naanos. Manong? Pudno day takabsat. Day tangayin surat ni Pablo kadagiti taga Colosas kat para matlaan kada tayo. Iso alag-lagi pang kumaday takabsat. Adat tayo, ama ko na nga anak ti Diyos, ket agbalin tayo anaasi, naimbag, napakumbaba, nasingpet, ken kang runaan ti amin, naanos. Manong? Nusuruten tayo dahita, maayayo ti Diyos kada tayo, kapsat. Wen, Manong. Kat agyamanak iti dayta apalagipyo kanya. Agyamanak unay. Buwan niya, kapsat Remedios.
Naawatam ka di metlaeng ti palagip ni Apostol Pablo kada tayo, ama ko na atat tao ti Diyos. Huna, talaga mat ngamok dayta ta adadalan mi. Kapsat, saan ka masuron Tasan mo't adakas ti aramiden mi. Tada kami, kaya't milay nga palagipan dagiti kakabsat. Kapadami ngagserserbi iti Apo. Imbagak mat kada kayo nga inadal ko mat dayta. Iso ang mabalin yun ti pumanaw, tani. Hey, ado pa iti aramidak. Alakat, agyaman kami nga rod, iti panang pasangbay mo kada kami diti balay mo. Agpakada kami nga ruden kapsat, ni Apo Diyos ti agbati kada kayo. Nagadukot at istorbo diti lubong aya. Ako namlan no isodan ti kasayaatan at tao. Ay, suron ko. Apay adi ka na pa ni balay da Carolina, kat inawis na kamat. Pakitang tao la dayjay. Kastakan tumot ngamin. Day tala pride mo ti agar-ari. Apay numapan ka, kat makilangan ka iti nasayaat. Pakawan! Awan no kastamlatan bakit? Jak kayat ti kastang o galim. Agbaliw kan. Di mo amo tagpakumbaba. Tangsit kalatta. Anya? Agbasa ka man iti Biblia. Kat awata man aimbag ti basaam. Tapno malawlawagan ti panunot mo. Anya? No talaga amay saka nga anak ti Diyos, idyamon ti kinatangsit mo. Tati anak ti Diyos, saan atangsit? Nang, anto'y timakan. Nangan kami lang arudang iti balay da benben. Nang isupot pa'y lang ni nanang na iti iyawid me. Ha? Kanan nyo kanu ka ni tatang. Tadi kay kanumot ngamin imay. Anya? Oh, kitaan nyo nanang, nagado oh. Oh, Ha? kan ko na ni Auntie Carolina. Saan kami kanon nga agap-apa ka ni benben? Agkadkadwa kami kano. Tapno ikan na kami to iti regalo. Anya? Isoosan kami nga agap-apa ka ni benben nanang. Ngamin, kuna ni Auntie Carolina, saan kano akay-kayat ni Jesus, tinauyong nga ubing? Sige nanang, kanan yung tiintag ni Auntie Carolina. Naimas dayta. Mon. Sige. Nga maurayag pa ni tatang mo. Taagsango kami to amangan. Naimas mo ti salad ngayon sangpet da junjun Uray ti sidaan kan ti pansit. Naimas? Oh, apay adi ka matimtimag? Buy-buyam latan dagiti makan? Kuha ngamin lakay. Apay? Uray dinusak iti ni Benben. Gapo iti nakita panang danog na ka ni Junjun. Nasaya atlata ni Carolina kada Junjun. Ha? Awan ti sakit tinakam na kada giti anak ko. Ket? Padasak man tagbalbaliw akas iti nakunam lakay. Husto ta inkasabada giti dua alalakay ngayon may dito'y balay. Nganya? Ati anak ti Diyos, napakumbaba, naasi, naimbag, nasingpad kan naanos. Ket? Padasak man nga aramiden dagita, lakay. No ti Diyos ti agar-ari iti puso, maaramin mo. Ngam no si kaamis mo, awan saan mo amaramid dayta? Ngarod, rumbe nga awatam ti Diyos iti puso, bakit? Iti kasta, maaramid mo. Lakay. Kanayon tayo amakin innadal iti sasaw ti Diyos, bakit? Ngarod, rumbe nga i-apply tayo iti biyag tayo. Uwan, lakay. O sige, agbalbaliwag. Lakay, maibagay ka di matlaang kanyak ti kabarbaro a bestida. Ala ni nanang, bagay mo. Saan ka di tatang? Unmat, bagay mo. Pimintas ka, bakit? Talaga? Unmat. Oh, tiyo masidag dito ayan tayo. Ni Carolina. Hello? Ay, may kayo matgayam. Ay, Remedios. Sorry Ti kayat ko kumaita kat agkapyata. Pakawanin nakmat Carolina. Kat bayam, agbalbaliw akon. Kat sige, agkapyata. Pakawanin nak Well, lipatan tan tinapalabas. Tinaskan ita,
nagkapiyatan. Awan kas tay agamiris kat baliwan ti madi nga ugali. Dati anak ti Dios saan anatangsi. Papagayan, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan. Ana itampok iti daytoy a programa. Dala, kinapudno Kenya.